eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriabi komanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil ya buigo chire chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Rogovo myo mwanche umorigere nane Chinsa Ikomi cheri tugre Jumatatu chitarike 24 mutinyo kabero mwaka wechiri bubere 25 na agostogeire andonsi asoto watutokoro nabono nigo cheikire Chinsa Ikomi asina ikire mese Ekeonga ngomanye amaya korwa chi county emerongene na isana na ibere Chinsa ya Kenya asenchira yo bwange kabana ncho ko mwerio nchenka treni Nyaboga kuri sona makori kuri sense merie manyerero. Murigere Ekeonga Chinsa Ikomi togo cha kanengana yogo ichane abwase mambia rero abanyakenyoro kuri kenyoro kya Gesoni baichanira igekore ase abakase abanyakenyoro abo basamba chinyomba n'abantu babwate oburoro bonge gosekirigia ndekenene magega yo mukagero oyo mobo ibi gochya bichuko egotebekana buna nigo mukagero oyo aberiga kobe kwabyara n'abanyanyimbo entunda gwetania eyemo. Mwana na motebiria matuka mange atibo bokabara ando chachi takagendera kagakenya omuntu omong'anta matutamanyiti bachire batagwire nyomba eki batongirie omorero nande nyomba etabiara bwagachete omonto wagachete nyomba emakori maremu wana abana abande batigara atimati sibachikurara yetangoro kumagire timongina chachi kino mongina bwa chachi
Uone no eri nyakoega. Bono omwana wa bino mucho korone. Aninka. Umoni mo nyate njivieka utena sabana bakumuru mutanga nkamuvuli. Abantu otiro bokarakali. Tachie tigotegera mangana twajite kumate. Paka weyekera litwa lya ero enyumbe ya maemu asamenyete yaje gutagurwa na gusambu umuriro paka abantu chukura abandi bona batigati basanga itisi bachikurara. Bakumwa cyane kindakana. Mbawati sokoro yaba mbawati mo mbabwati mabo mwaba mbabwati kende. Abana abana batitu umwese kabamenyete gaiga. Umwana yo gaga tunyumba ya imu muroyo agaenda agakorobosa byo igatagurwa nse gaiga. Bona kana ndisa abana bakura sabana. Abana ke bande kora sabana aba amatemba ari mwono tigari ya sakomenya. Trochi ni Maria danga ya ngati go mwana nyakomenya sabana bande. Na tete ngatatake igomba take irimaya. Ina ate abana ba mwamba take irimaya. Abana ubagati. Nakona abana abati asaba seme chando eme mbabwati kende bakori mbabwati kende mbabwati asibakora no nincho onkumiti. Murigerera tutigarite asensemeyo ye umoriro nanigo imambia rero tokumanya wabona nigo umoriro mutindi oteka asensemo ya egesa na gusari ni benyinge yabonchuriria ase ensemeyo korende gyachaki umoriro yo tikera manyekana na boigo ondetayo utigero nango machinde chonsi ase bono abonchuriria abo besokina gosabo kubokonye koro asabarai be county ya Kisii. Sama kita angkor kuat ya, jadi muka juga ini besar, itu biasa dia pati. Lalu mulu coba ta, untuk mereka seri era kuruntu itu turun nanti nota meneta ke cuma ya, mulu buat kiri. Tapi untuk biaya, biaya ane cepati, biaya angkor kerja itu. Tapi untuk biaya ada kira, saya dia 500,000 ya, kita usah. Oyo kwe lyogi lireyo ninto simbaratu momo na donya toko basawa kimya niko mogo tokonya ntugo ate skurata akirisa iyo koroche kumosinta mangana ari tanguru kero nyaboga ndakaye kubiga kare n'ingiro cy'yasara byane Chomorigerera togoska bosioniga ya mate ya mokoro ekenyoro kya masabo iwodi ya Gesusu bunge ya nyari bari masaba besokire na kuboria eserekari kubakonya eri oboene bo mugaka bwenge yo asireta Simeon otomwa kororekana yemagega yo gosambo asakagere koba omorogi Bantu bagachaka kona kuga nkaigari ko into bwate dikwanda bobas na gochiyesu tubakuga guko bakona ukura mama taba na shughuli kaidanga n'abana to yaba saa 2 so mama konyora abantu baikire isiko abanga aichira bagukura ngo moibio tomosambe so unfortunately bagake nyomba yona bagete port side school chidirisha murangu chinyasi bagatagora buna muroche ga guchibichecho bagataga bakarusi tata nyomba na mama no arenge gagu akamatainga ko nyomba ile ka bamuita akamasoka kisiko akamweka Kisii hadi bakamatongi so ebiri my cousin Edwin amone na makoyo yule yangu mba muhimu gitu bakamwire nyagitari akabweniwa akabwena ekera bwena nande baadaye ibarasa njaro setu iyi alingili kule matatu kara yaro siwe barasa untumu agatimu n'abantu banda abange sana bekenyoro ikamana gotuko nguntumu tabugati bibiri ni goito buna Manche morigerera tosuke twenda se county ya Nyamira abwasomo wakirishi wabasubati kore county eyo jerusha mumanyi atebire ningo buraiwe county ya Nyamira boganete morayo musubati yemagega yabasubati kororekana korabuya anene mono ase birogo biribare jerusha nigaja ariko yakwana yega ekerare ko bwatoka obokonye go cyase byombe abasae na boigo abangina ase bongeria north Mugirango manyaga tindiko yatigera ete aresam kucha mugwanyi to act upon na yande nare guchukwana nyaira asabwena nete kogenda kubeku igogo tara kwana ga taliyo kwabo sarane ga bere ngoje gutara county ase chiwadi cyane cyose weta it's because I want to understand abantu baito na kibamenyete
yumo chandore na icha senko nyara kubeko kobako nabeka na senko na tago sukiwo chimotu naso aba kunku bande togo chakorusi se bacha kumbwatia nitengo chikoba iguro yabo kyara mwambe kirabo muna abantu baito banyamira so muna bakwanire tibonde isiko 2027 ekyara na chako kolega nsi mwanta birindi gyo mugabana I will go for governorship birindi go chikolige keroke ngao igo bona muri go chikondo kama county riria igo ne mama county korubana baka 2027 i 20 go tagira 2027 igo chikoro ku high excellency mo wanta ria tari na ntwa bagina ria chense tole Garete ase kaunti ya Nyamira matuko makeigo magaya masabo yo gusabera oburai no boiga barai be kaunti ya Nyamira gokorekana matuko makeigo aitre nigo bono igatia barai beso kirina gote nakoboria barai bamwabo gokora oburai boikrano erigo ikirania ekirenga kerigia devolution buna twenstomete Nyamira abatoro chama obokongu borororo na ande ntwegenete nga injira nerororo turarosie bintu bitu bya Nyamira bibe buya no ane chirecord echi koraruegwa igokonyora asa mangana development igotore abomo area lakini asa mangana corruption igotore number 1 igo Nyamira nere as a position yembe Nyamira ne county erenke ebwate chi constituency nya na ande ebwate abantu baro banyamira baradi working liro barieto nerigia lakini bone problem ngasere neringa abaremi egakora abantu abange nabaremi mbabwato bokongu obonge mona seke merigie chae egakora na kiekenene okonyoranga abantu banyamira na ubakuria chi factory cheito to kuri chibese chinke ekero kombea ne chi factory chinde obisie era konye devolution no vice senator eko gere ya senator na eri kuri na kichibese chino mwairu chigotumeka ekere senator eri week as oversight ne HMC accountants Chomorigereria togoskabosio nigo muraibensi ya Kenya moske Dr. William Samoei Ruto atogirie getambuke kiae gyokorosia eserikari yobomo asebona atebire nigo barachi gokora emiremo no yo mo prime minister mokoro moske Raila Amolo Odinga bunenchera yemo yo goikirania igatie chira chiribarire taba Kenya anene mono chinga kichiribare gokora chi campaign aseboigo Ruto amotogirie moske Raila asenchera awakirisha ensi ya Kenya anene mono asekerare korigia bunyakiro gase kembekere AUC. What we can do for Kenya, the things that require our collective effort as an administration that is now broad-based. There is every reason for us to accelerate the momentum for the delivery of the things that will transform our nation. And I must be grateful that the necessary political capital that is required to move transformative programs in our country now exists courtesy of the broad-based government, and we will continue to focus on developing the things, the programs, and the policies that will catapult our country to the next level. And we need all hands on deck to be able to achieve this vision and mission. And therefore, this afternoon, Morigereria moskeru toni gaire ko yakwa nayo ase kaunti ya Mombasa asebono are etaro ya Morogongo Rural Coast amatuko atano atato anena mono etaro ya Magendro na togo chigokora
nigo omokonyi b'omorai bw'ensi ya Kenya omusike Professor Abraham Kithure Kindiki nere boigo atogire getambo kirikio omusike Raila na Ruto gochamo buna enchira yamo yogotinya eserikali na abakoreta abakenya amochinga kichicho nigo omusike Raila nere oyo asentunde ntangani kabisa okwana kurwa Mombasa gesa agwo asabo chori bwo kurigachi obonyakiro gase kiombe kya AUC nere amwira ni omusike Ruto mbuya mono na goteba buna nigo arache kwenekya buna ngumubwate siare buna enchira yamo yokoreta abakenya amo na gokora amagendro asensi ya Kenya. So, Your Excellency, I just want to take this opportunity just to thank you and also to thank Prime Minister Raila Odinga for the continued collaboration during our quest as a country for the leadership of the African Union Commission. And even if that activity did not bring us success, we are very grateful because it has solidified our unity, profiled our country well, and today Africa knows that Kenya is a strong nation. So I want to thank my brother very profusely for their support. And I also want to thank the other leaders across the continent, those who voted for us. There are those who stood with us to the last moment and voted. And if we had wanted, we would have completely stopped the elections because it required 2/3 to be elected. And these leaders were ready to go with us to the end, and they would not have been able to get the 2/3. So I thank them. And I also thank those who voted against us, because in doing so they were exercising their democratic right. That's how democracy works. So we are not bitter at all. I congratulated my competitors, the candidate from Madagascar, the candidate from Mwancho mweregereria goikiraga munongo chwikira mwerwe Ekeonga Chinsa Ikomi ritukuria Jumatatu asenchira yo bwenga mwera kurenda yamana yanda mange no chiko yanyara Chinsa ibera na Chinsa inyecho botko bwarero asenchira yo boikira nuno yo minto Clinton ondiginche Catherine Nyaboga Wilson Makori ne to bwatirana nera kura sense media osinero renge kura somunori bwebimanyirire bye bye tumerane ritukuria ange bwo twakoganire borigereru borobya ase emirobiri ya Getembe TV egocha asembyo. Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eluko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team tempo abo bagokolemiremo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya ouru superstores yego toka se nyumba ya ouru complex imiyumucho yigo busongo iyo irangene
ang'ene duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure ang'ene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simu gwetera sechi namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi. Fashion and design, ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana